Selle aasta viimane sinilille jooks tõi Tapa linnastaadionile kokku üle 600 osaleja. Veteranide toetuseks korraldatud jooksul panid oma võimed proovile teiste hulgas ligi 300 liitlasvägede võitlejat. Nii meie endi kui ka meie relvavendade jaoks on veteranide tunnustamine iseenesest mõistetav. We're fellow soldiers. We've fought alongside each other for many years in Afghanistan. We're now serving as the Enhanced Forward Presence Battle Group as part of 1st Infantry Brigade. And therefore it's really important that we stand as soldiers, fellow soldiers, brothers in arms, shoulder to shoulder. So I'm delighted as the battle group commander that my soldiers are here standing behind me supporting an important day today in Tapa. Tore on näha seda rahvamassi, mis siin on kokku tulnud. Algul oli küll nutine, nagu, et väga vähesed tulid, aga nüüd on siia kokku kogunenud ja tahaks juba rajal jooksa minna. 3,2 kilomeetrine jooksurada algas Tapa linna staadionil, kulges mööda Paide maante äärt läbi Roti metsa ning jõudis tagasi staadionile. Lörtsisajus suutis võidu koju tuua Eesti kaitseväes teeniv kapral Karl Mäe. Naistest oli kiireim Kelly Vildek. Võistluspaigal jagati loosi auhindu, sai teha üldfüüsilist testi ning au tasustati parimaid medalitega. Meeleolu aitas tõsta ajateenijate päevalt.